Kadoknya emang kebebicaraan pi. Nan pak, nanti sini kiri ande bolang kontak ejon wes kancar ani ki oi asam jet ki bangwe aji dinglen sini kiri ande bolang kontak ejon wes kancar ani ki oi asam jet ki bangwe aji dinglen sini kiri ande bolang kontak ejon wes kancar ani ki oi asam jet ki bangwe aji dinglen kadang nyemencet berbicara pi.